Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yuav los qhia peb nqis los yog kais suab nruas, suab nplaim suab nruas rau hauv lub cov organ no yom. Tam sim ntawm no ces yog lub S775 yom. Ces thaum twg nej yuav tshiab tshiab ces nws yeej tsis muaj cov suab nplaim suab nruas ntawd hauv yom. Yog tias nej leej twg nej xav yuav ntawm kuv no ces kuv yeej muaj cov nrog hauv lawm, tiam sis yog tias nej leej twg yuav lwm qhov no ces tsis muaj ces, yog tias nej yuav cov suab nplaim suab nruas ntawm kuv na ces kuv xa tus USB no tuaj ces nej yuav kais li, nej yuav ua li yam no yom. Tam sim no ces lub no ces tshiab tshiab xwb ces nias rau tom ntawm no ces yog tias nias mus rau lub expansion tag no ces saum no ces nws yeej muaj nrog lawm os. Lub hauv no ces lub lawv tseg rau yus muab cov sab nraud los tso rau na yom. Ces nias mus rau hauv no ces saib tom no ces nws tsis muaj dab tsi li na. Ces thaum twg yus nqis yus cov suab sab nraud tag rau ces nws thiaj mam muaj hauv no. Ces ntawm cov 670 mus txog ntua cov kim dua saud ces yeej mus ib yam nkaus li no. Ces ua ntej loo yuav mus nqis cov suab no ces yuav tsum hauv yus tus USB yuav tsum muaj cov npaum kais, cov sampler coj los nqis rau hauv na. Ces ua ntej ces nias lub function, nias lub function ntawm no na, ncaj ncaj ntawm no, nias lub function. Thaum nias tau ntawm no ces tawm li no tuaj yom. Yog tias nej lub yog 750 thiab 950 ces nias lub nram qab ntawm no, nws tsuas yog muaj li no xwb, puv nkaus no ces lub kawg nkaus nram qab no ces nws yog file installation no nyob nram qab ntawm no na. Tiam sis mas peb cov 770 mus nce rau saud tom qab no ces nws muaj menu ib menu ob na. Koj txav lub ntawm no kom nws khiav rau tom menu ob. Thaum no ces khiav no rau menu ob li no ces nws tawm npaum no xwb. Ces nias ncaj ncaj tus F no rau tus file installation no, nkag tau rau hauv no na. Saib cov sampler nyob twg, piv xam tias yog nyob kiag nram qab xwb ces qhov no yog qhov sampler na. Tab sis mas lub no yog 970 tab qhov coj los nqis no 970 tiam sis kuv lub no yog, lub ntawm no ho yog 775 xwb, thwm nqis seb nws puas tau na. Nws tsis kam mus yog, qhov no ces nws tsis kam mus, ces tsis yog nws yam, yuav tsum kom yog nws yam thiaj tau na. Ces kuv muab tso rau hauv lub sampler no lawm. Ces ntawm no ces yog 770 ne, 775, muaj ntau yam nyob hauv no. Ces kuv muaj 700 thiab yom, tab sis zaum no ces kuv yuav nqis lub 775 ne, kom yog nws lub. Ok, tag no ces nws khiav no, kuv tos qhov no kom nws khiav puv tod ces thiaj li mus tau. Nco ntsoov tias nws muaj, piv xam tias koj lub no yog 775 tiam sis mas koj nqis lub 770 rau los nws yeej tsis mus na, yuav tsum yog yog nws lub ces thiaj mus tau. Lub twg los yuav tsum ib yam, koj nco ntsoov tias muaj tus dua park no ces yog cov sampler yuav coj mus nqis rau hauv na. Ces thaum no ces tos ib nyuag pliag kom nws puv tod ces thiaj li tau, thiaj muaj cov suab nplaim suab nruas los rau koj siv. Ho yog tias thaum koj tsis tau nqis cov suab no rau ces lub tom no ces nws tsis muaj, ho thaum koj nqis tag rau ces nws yuav muaj ok, ces koj nias ok rau ces nws tuag ntais ces nws mam qhib tuaj. Thaum ntawd ces thiaj muaj cov suab tom no thiab. Thaum ntawd ces koj ntaus cov suab nruas ces nrov nrog, ho tsis ntawd ces ntaus cov suab nruas ces nws, yog tias koj siv cov muaj sampler no ces nws yuav tsis nrov, nws yuav nrov li ub li no xwb, nrov tsis meej yog dab tsi li na, ces koj yuav tsum ua li no tag ces thiaj li tau. Ces tos nyuag pliag ho ntev ces thiaj tau. Thiab ntawd no nws hais tias nws tab tom đang thực hiện, tab tom hauj lwm ces txhob muab nws tua, tias koj muab nws rho điện los yog koj muab nws ua cas ces nws yuav poob txhua yam na. Ces yuav tsum tos kom nws ua hauj lwm tas tso na. Ces txhua lub yog Yamaha ces nws siv ib yam nkaus li no na, yeej yooj yim li no xwb na. Lub no yog 775, tshiab tshiab nyuam qhuav thau hlo los na. Ok, ntsia no no na, nws mus puv na, nws yuav mus tag tod. Thaum no ces nws ok. Pas tas mas nias lub tom no ces nws tsis muaj dab tsi li puas yog? Tam no saib saib li cas na. Nias lub tom no saib ne. Nws tawm li no tuaj na. Thoob ham sampler. Nias cov no. Thaum no ces nws muaj ntau ntau yam no na. Ces muaj tej suab nplaim, suab Hmoob, cov uas yus yuav siv ntawd ces nws muaj ntau ntau nyob hauv no. Cov suab nruas ne, kuj yam ntawd thiab, thaum ntawd mus tom USB ces mam muaj cov suab nruas nyob tod na. Copy ne. Ces kuv ua me ntsis qhia li no rau nej xwb ces yog tias leej twg tsis txo tau los yog nej tsis paub ua no ces nej hu rau kuv, los yog nej xav tau cov no ces nej hu rau kuv nyab.